Hello, my lovelies. It is time to watch episode 9 of Dare You to Death. Last we left on, our beautiful Sarawat Kamin was suspended indefinitely, which is fucking wild, just because he tried to stand up. And to be fair, like, to the politician who was demanding him to be fired or suspended or for them to do something. Sir, you're not even taking care of your kid. You obviously don't really fucking give a shit. You just don't want your kid to be named bad. But what's gonna happen if your kid is murdered? You know what I mean? It's still gonna fuck you up. So help the police. Because if you help the police, use the fucking money and resources that you have to do something good rather than try to stop them from investigating because you don't want your son to be insinuated, or what is it? Associated with a killer, but it's already too fucking late for that. You know what I mean? Like, and your son was taken. Your son was taken. For sure, we saw two killers. For sure, we saw Singh, and I'm more than positive that that was Pan, I believe is the actress's name, but Phai, right? Punfai, I believe was her character's name. But yeah, I'm positive. So she is not dead. So I am curious to see, like, she kind of looked, we only saw her for 2.5 seconds, but in the seconds that we saw, or 0.5 seconds, it almost looked like she was kind of worried, but at the same time, I'm like, you know what's going on. You know your friends are dead. So, like, either you're in on it, or you're being manipulated, or maybe it's like a psychological thing, and maybe he's her brother, and he's seeing her. He's just seeing her, and she's not actually there. You know what I mean? I highly doubt that because I feel like we would have gotten more of him. I feel like if it was like that kind of thing. We saw in the preview that Jay does escape the hospital and goes to find I forgot their characters' names, but Jun and Chimon, and I'm just like, why? They're not great. Like, just at this point. Although, to be fair though, I don't know, the killer could be, killers could be taunting him into something. Either he did something worse than all of them, or he's just complacent, which is where I'm kind of at, because I feel like he's just, which in a sense could be just as, and obviously not as bad as the people who are doing the crimes, but if you're complacent, you're not changing things and you're not making things better, and also you're just letting more victims happen. You know what I mean? So, I mean, I don't know. We shall see. We shall see. Common being suspended, I'm still pissed about that because that just makes, like I said, that makes no fucking sense to me, because like they're the ones that are the only ones that are actually trying to get this to be, to try to find the killer. Although I still think I'm still gonna stand on that hill that the not necessarily Common and Captain Jade, but like the people that are supposed to be surveilling them are doing a horrible job. Granted, I'm not saying that the kids are not making it difficult. I'm sure they are making it difficult because they don't want the cops involved. They're like every which way are trying to avoid it, or trying to stall them, or trying to like just stop them from following them. So I understand, but at the same time, like, we have not seen that. They should have given us at least one scene of them being like, oh, we lost him immediately, like times I think it was Prom's like security detail team, they immediately knew something was up because he hadn't showed up, and they were like, okay, we need to call people. Granted, they got there late, they almost got there in time to save him, but that, you see the accuracy, the quickness of where that person in charge was like, no, something's wrong, let me call, is what they should have done for everyone. But I feel like specifically the person I'm targeting the most is probably the surveillance team for Bill, because like if you knew her routine was to come out all this time, like, like what her routine is, I just find it weird that he waited so long to like, and I don't even think I was gonna say he waited too long to inform them that she hadn't come out, when I don't even think he did inform like them. I think, if I remember correctly, Jade and Kamin went to check on her because Jay was like, we can't reach her. You know what I mean? And then the second thing is, like, I feel like surveilling from
outside in such a tall building, like you don't really know who's coming and going. You know what I mean? It's just it gives open opportunity a lot more. Maybe surveilling from that floor makes more sense because then like from the floor she's on, and I'm sure at that point you can get cooperation from like the manager, like the manager of the building or like the owners of the building apartment complex. You know what I mean? Because it's an active investigation, even though she doesn't want protection detail. You'd still I feel like they could still manage a way to like be on that floor. You know what I mean? Okay, anyways, I'll stop talking. Let's get into it. Y'all are gonna be like, girl, it's not that serious. I know it's not that serious. It's a show. But still. His tattoo's gone. Oh, I think I said I read something. ถึงผมจะโดนพักงานแต่ผมก็ยังเป็นหัวหน้าทีมอยู่ดีเข้าใจ It's not loud enough for me. เขาถึงบอกว่าจะทำงานกับแฟน I was gonna say there I think I read something about him talking about that tattoo, but I didn't go and like really read it because I didn't want to get like I didn't know what he was talking about, so I was like, I don't want to get spoilers. For the first time ever, I'm skipping it. เสร็จแล้วก็รีบออกไปได้แล้วอ๋อเดี๋ยวผมทำเรื่องย้ายไปกองอื่นให้หรือว่าคุณอยากจะกลับไปหน่วยพิเศษเดี๋ยวผู้การดอนมีอะไรเหรอผู้กองขอโทษนะครับที่เก็บของช้าแล้วก็ขอบคุณนะครับที่ใส่ใจเรื่องของผมขนาดนี้ส่วนเรื่องการย้ายเนี่ยเดี๋ยวผมจัดการเองคงไม่อยากเสียเวลาท่านหรอกครับหลังจากนี้ผู้การน่าจะจับตามองเราสองคนมากกว่านี้แล้วคงต้องแยกกันบ้างคุณรู้ไหม I was just gonna say, just kiss in front of ผ him. มไม่สบายใจแค่ไหนที่ผมจะไม่ได้อยู่กับคุณตลอดเวลาแล้วแต่ถ้ามันต้องแยกกันจริงๆอะผมก็อยากให้คุณปลอดภัยนะคิดซะว่าห่างกันบ้างพอให้คิดถึงกันนะ Did he just give him his own เป็น gun? เจ้านายคุณนี่เป็นคำสั่งไม่ใช่จากหัวหน้า Fan. แต่จากแฟนคุณ I know, you guys, I do have to check out the OSTs. สารวัตรกมินแฟนผู้กองเจต ครับผู้กองเจต Oh, please don't do it. แฟนสารวัตรกมิน You know who would approve this? Kunti. Kunti would approve this. Of that. He'd probably steal it. Or no, I think technically he did it first. ขณะไอทียังตามตัวแชมป์กับเชยไม่ได้อีกเหรอ ระบุป้ายทะเบียนได้แล้วค่ะกำลังไล่เส้นทาง Oh, I forgot Mark was in this. ผมขอเร็ววันนี้นะครับหมดไป ได้ค่ะ จากพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบมือถือของซันแจเนี่ยระบุได้ว่ามีการนัดพบกันเกิดขึ้นใกล้ๆหอกระท่อมกล้าเดี๋ยวผมไปตรวจสอบเองผมงงอยู่เลยนะพี่แล้วฆาตกรมันจะรู้ได้ไงว่าใครเลือกโทษหรือแดแต่ถ้าเลือกแดฆาตกรจะรู้แน่ว่าต้องเลือกใครให้ตายนี่ว่าทั้งซอนแจทั้งเรื่องฆาตกรเนี่ยผมว่าคำตอบอยู่ในห้องต้นกล้า
Going by yourself is wild. I watched an episode of something last night and I swear it's the same outside buildings. That also had a serial killer in it. คุณไม่ได้บอกใครใช่ปะผมมาสืบด้วย ไม่ครับ แม้กระทั่งคนในทีมก็ไม่รู้ คุณว่าห้องไหนผมไปดูข้อมูลกันนะ ไปเนี่ย สวัสดีค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ พอดีว่าอยากจะสอบถามเรื่องเจ้าของห้องที่นี่ครับ แล้วอยากรู้ว่าที่นี่มันเป็นอะไรนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเจ้าของที่เนี่ยเขาน่าจะเช่าไว้ทำโกดังนะคะ คุณสองคนมีอะไรหรือเปล่าคะ Oh. พวกผมสองคนเป็นตำรวจจากกองสืบสวนสอบสวนครับ พอดีมีเรื่องอยากจะสอบถามเกี่ยวกับเจ้าของห้องเช่าตรงนี้หน่อยครับ คุณสองคนเป็นตำรวจเหรอคะ ครับ อยากจะทราบว่าเจ้าของห้องเนี่ยเป็นชาวต่างชาติหรือเปล่าครับ อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ แล้วชื่อเจ้าของห้องนะครับ ถ้าเจ้าของห้องนี้ก็คุณยศพลชีวะอาชาค่ะ น่าจะเป็นนักธุรกิจแหละค่ะ เพราะว่านานๆทีก็จะมีรถเวียนเอาของเข้ามาเก็บ ครับ คนออกไปเป็นหลอกหลอน It's him immediately going for the badge for me. Please don't tell me I think he's doing what. Oh. ทำอะไรสารวัตร Well, he's like, I ain't a cop right now, so. สารวัตรครับ เรายังไม่มีหมายค้นเลยนะครับขุน Damn, how he know how to do that? หลังจากทำงานที่นี่มาสักพักเนี่ยมันทำให้ผมรู้ว่า เราเว้นกฎหมายบ้างก็ได้นะทำให้คดีเร็วขึ้น That's crazy. You'd think that Jade would be the one that knows how to do that quicker. ใช่ครับ นายยศพลชีวาชาฝากตรวจสอบด้วย แล้วก็ขอหมายค้นด้วยนะครับ โรงพยาบาลหมอกุด ช่วยเร่งหมายค้นและแจ้งพิสูจน์หลักฐานให้มาตรวจสอบเลยด้วยครับ ฝากด้วยครับ Yeah, but how'd you guys get in there? คนลักลอบขนสารเคมีออกมาจากโรงพยาบาลแล้วมาแลกเปลี่ยนกันที่นี่ คดีนี้เกี่ยวกับพวกซอนแจแล้วเอเย่นขายยา ยังไงจะติดต่อนิโคลายให้นะเพื่อหน่วยสอบสวนพิเศษช่วยได้ My thing is like, that's a lot if it's coming from the hospital. Wouldn't the hospital have noticed that amount? Unless they're in on it too and getting paid. Which could be. Oh, he locked the door back. ห้องของต้นกล้า ทำไมถึงเลือกเก็บยาที่นี่นะ And he can see it. Tom Clark can see it from his room, I'm assuming. Do you think he had something on them? Come in
this two-tone on คุณไปเอารูปผมจากไหน ผมก็มีลูกน้องของผมไหมล่ะ but that's a horrible job. Like you could clearly see the ลองหาขนาด distinction. ครับ It's gonna be likeของเจด นี่ไม่ได้หมายถึงป้ายนะครับ หมายถึงคนในงานที่เป็นของผม ขอบคุณนะครับผู้กอง เจดครับ ไม่ใช่ผู้กอง นี่คุณไม่ใช่หัวหน้าผมแล้วนะเรียกชื่อเล่นผมสักทีดิ ตอนนี้คุณไม่มีตาไม่มีปืน แบบนี้จะช่วยคุณทำงานง่ายขึ้น his two-tone hair is what I was trying to say earlier, by the way. I love it. อันดับเลย Nah, อัน I'm choosing. เดี๋ยวผมใส่ให้นะครับ They're cute. I mean, as they always are. นั่นถือเผยนี่หว่า แล้วคุณเจดชอบไหมครับ ต่อญาติของผู้เช่าค่ะ เลยไม่ได้จัดการของในห้องของผู้ตาย เดี๋ยวยังไงเชิญตามสบายเลยนะคะ ขอบคุณนะครับ Damn. เอ้าทำไมไฟยังเสียอยู่อ่ะ เดี๋ยวยังไงไปโทรแจ้งช่างก่อนนะคะ ขอบคุณครับ Damn, like how long has he been dead that the family, they couldn't contact the family? Someone's gonna be in that light. Let me over here. It. I was just gonna say, is it recording? Or it looked like code. ฮัลโหลครับหมอ ลาออกแล้วเหรอครับ ฝากตรวจสอบคอนโดเวลด้วยนะครับ ว่า2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมีช่างไฟหรือมีใครเข้าไปหรือเปล่า ฝากด้วยครับ ผมว่าเราต้องขอกำลังเสริมจากหน่วยสอบสวนพิเศษนะ ผมติดต่ออยู่กับบีเรียบร้อยแล้วครับ สวัสดีครับสารวัตรสวัสดีครับผู้กอง หมายความว่าไงนะครับ หมอพูดออก ครับ พอดีผมติดต่อหาหมอพูดไม่ได้เลยครับ โทรไปก็ไม่รับ ผมก็เลยมาติดต่อเองที่โรงพยาบาลนะครับ ก็เลยได้ทราบว่าหมอพูดเนี่ยลาออกไปแล้วครับ ในเวลาแบบนี้เนี่ยนะ ใช่ครับ แต่ยังมีเรื่องที่น่าตกใจกว่านั้นอีกนะครับ Oh, her body's not there. ผมยังไม่ได้รับการติดต่อเรื่องการขอย้ายศพเลยนะครับ พอคุณหมอมาขอดูศพ ผมก็เลยตรวจเช็คดู ใช่ครับ หลังจากที่พาไปดูศพแล้วเนี่ยก็มีสภาพอย่างที่เห็นนี่แหละครับ แต่พอผมรู้เรื่องนี้ I would เนี่ย have gone with that ผมก็ first. เลยรีบนำชื่อของปุยฝ้ายไปทางเวชระเบียนตรวจสอบครับ แล้วก็ได้รู้ว่าปุยฝ้ายเนี่ยเคยมีประวัติรักษาอาการซึมเศร้าที่นี่ แล้วก็มีประวัติการนำศพเข้ามา โดยที่เจ้าของเคสเนี่ยคือหมอพุทธครับ เดี๋ยวผมขอเอกสารหน่อยนะครับ You think he would have covered his bases on that part at แต่ least? เรื่องที่น่าแปลกก็คือ วันนั้นเนี่ยไม่ใช่เวรของหมอพุทธครับ
หมอพุธไม่ควรจะไปถึงที่เกิดเหตุได้เร็วขนาดนั้น แล้วชื่อเจ้าของห้องอะครับ คุณยศพลชีวะอาชาค่ะ ชื่อจริงของหมอพุธ ยศพลชีวาอาชา ปกติคุณหมอพุธจะเป็นคนเงียบๆเก็บตัวค่ะ ไม่ค่อยคุยกับใคร แต่สังเกตว่าหลังจากมีแฟน คุณหมอดูสดใสขึ้นมากๆเลยอะค่ะ แฟนเหรอครับ ใช่ค่ะ รู้สึกจากคนเนี้ยค่ะในรูปถ้าจะไม่ผิดนะคะ Damn, not him just boldly having her fucking picture out there. Also, dating is insane. Dating is insane. I was like, it's his sister or some shit like that. ขอบคุณมากนะครับ นี่หมายความว่า No, but I feel like คน this. ฆ่าพวกเด็กๆจริง I feel like these like wouldn't have the like staff notice because of the craziness of how many murders has happened. I assume that this would be like reported news because this is college kids, fairly all attractive, young, really well liked, and then one's a politician's son. You know what I mean? Like the act of it all, I feel like would have been in the news. So like the people in the hospital definitely would have known that 5 passed, and so I'm assuming like people would have been like, "Ain't that what's it so and so?" Someone would have saw this. You know what I mean? Like this shit would have happened a long time. Like they should have. This would have been connected the dots. I feel like a while ago, at least hospital staff wise. นะครับ โดนสรุปตอนนี้อาจจะยังไม่ได้นะ แต่ถ้าให้คาดเดาแรงจูงใจอะก็เป็นไปได้อยู่ ผมว่าหมอพุธน่าจะแก้แค้นแทนปุยฝ้ายเพราะเขาคบกันลบหลังแชมป์ พอพุธรู้ว่าปุยฝ้ายตายก็เลยอยากแก้แค้น และที่มาทำคดีนี้เนี่ยก็อยากใกล้ชิดตำรวจ แต่ถึงขั้นเอาศพไปด้วยเลยเนี่ย ผมว่ามันดูโรคจิตเกินไปมั้งครับ Oh, they haven't. Oh, because we know that she's alive. I did not expect them to go back. Yo, he's out here just. ผมว่าเกินคำว่าโรคจิตแล้วนะครับ You know what's crazy? Who plans it and leaves it behind? Maybe he is having a psychotic break. ขออนุญาตค่ะ ครับ อ้าว คุณหมอพุธไม่อยู่เหรอคะ อ๋อ ครับ มีอะไรหรือเปล่า พอดีจะให้คุณหมอเซ็นเอกสารของแลบนะคะ เอกสารแล้วเหรอครับ ขอดูได้ไหมครับ พอดีผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ค่ะ ขอบคุณครับ Shouldn't he have been like the one to be like? หมอพุธเป็นคนดูแลสต็อกสารเคมีเหรอครับ ใช่ค่ะ So then he just recently resigned because they don't even know. It's crazy how everything's fully falling into place, like bam, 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 bam. นี่สรุปว่าคนร้ายคือหมอนิติเวชที่รับทำคดีของเหยื่อรายแรกใช่ไหมคะ คุณพุธครับ ช่วยเร่งผลให้ผมหน่อยนะครับ ครับสารวัตร ดีครับหมอ สวัสดีครับ ขอโทษทีนะครับสารวัตรที่ผลตรวจออกมาช้าหน่อย แล้วไหนจะเรื่องที่ลักลอบขนสารเคมีออกไปทำยาเสพติดอีก ทุกอย่างมันดูจะลงล็อกว่าพวกซอนแจได้ยามาจากไหน แค่สารเคมีจากแลบกับโรงพยาบาลแค่นี้
สามารถทำยาเสพติดได้ขนาดนั้นเลยเหรอ พุทธอาจจะเป็นหนึ่งในซัพพลายเออร์ที่หาสารเคมีมาให้ แต่ฉันคิดว่าต้องมีคนอื่นๆอีกที่ทำเหมือนกันกับพุทธค่ะ ไว้ถ้าหมายค้นออกเมื่อไหร่เดี๋ยวดิฉันจะลองเข้าไปตรวจสอบโกดังที่พุทธกับซอนแจจะเป็นนัดเจอกันอีกทีค่ะ ยังไงฝากด้วยนะ You'd think that his boss at this point would have found out that he's still investigating. ตำรวจพบไฮโซแชมป์ลูกสสรัตนะ มีการซื้อขายยาเสพติดกับซอนแจผู้ค้ายารายใหญ่ที่ตำรวจวิสามันในที่เกิดเหตุ ซึ่งอาจจะเป็นหลักฐานผูกพันในคดีฆาตกรรมเพื่อนนักศึกษาที่ไฮโซแชมป์เป็นผู้ต้องสงสัยอยู่ เชียร์แชมป์ Not shit. สวัสดีครับ สวัสดีครับ หมอไม่ใช่หมอประจำผมนี่ครับ หมอประจำติดเคสผ่าตัดนะครับ ผมเลยมาอัปเดตอาการและแจ้งข้อมูลให้ เบื้องต้นอาการคงที่แล้วนะครับ ผลซีสแกนก็ไม่มีปัญหาอะไร แผลสมานดี ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ พรุ่งนี้จะกลับบ้านได้ ผมกลับบ้านได้แล้วใช่ไหมครับ ครับ แต่ถ้าออกไปตากแดดตากฝนเยอะเกิน ระวังอาการจะหนักขึ้นกว่าเดิมนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ Well, I feel like seeing if he really is psychotic, like if we get a like I want a dynamic scene because I love seeing. จะมาเฝ้าแรงหนาววะ The first time we seen it. Let me stop. How the fuck did he do that? That man didn't see that black thing hanging out from the the envelope. Ooh. The trimmer. ได้เลยไหม The trimmer. ผมขอไฟล์ที่ฝ่ายไอทีดึงมาได้ แล้วตรวจสอบคอนโดของเบลตามที่ผู้กองแจ้งมาครับมีช่างไฟเข้าไปจริงๆครับ พบกล้องแอบถ่ายเหมือนของห้องต้นกล้าอยู่ในตุ๊กตาห้องเบลด้วย ผมและทีมไอทีพาทีมเข้าไปพิสูจน์หลักฐาน เข้าไปตรวจสอบโกดังของพุทธเลยลองเอากล้องเนี้ยเข้าไปตรวจสอบด้วยพบว่าสัญญาณเนี้ยมันเชื่อมต่อกับที่นั่นพอดี That's crazy. ใกล้เหยื่อทุกคน แต่ที่มันมีเงินเยอะขนาดนี้ใครอยากสนใจแน่ๆ แล้วทำไมฆาตกรถึงไม่ยอมเอากล้องออกไปล่ะครับ มันน่าจะอยากรู้การเคลื่อนไหวของเรา จะได้นำหน้าเราเสมอ มันคงคิดว่าเราจัดการมันไม่ได้ ตอนนี้กรมทางหลวงเนี่ยก็ยังไม่อนุมัติทั้งเชอรีนแชมป์แล้วก็พุทธก็ยังหาตัวไม่เจอ ทำไงดีเลยทีเนี้ย สวัสดีครับผู้กอง ขอโทษที่ทำให้รอ Nikolai. ว่าไงครับเจด
กิดอะไรขึ้นเนี่ย คิดถึงคุณ โอ้โห นี่ Sorry, I just want them to be like, แค่อยากได้ยินเสียงเนี่ยต้องมีเหตุผลด้วยนะครับ this is not the อั time. นนี้ก็ได้ยินแล้วไง วางได้ยังครับ เฮ้ยแต่ก่อนดิ ผมส่งหน่วยพิเศษไปแล้วอะน่าจะถึงแล้วนะ ถึงยังอะ ถึงแล้วครับ ขอบคุณนะครับ ไม่เป็นไรถือซะว่าเขาเป็นตัวแทนของผมนะครับ ไม่มีใครมาแทนที่คุณได้หรอกนะครับ ผมอยากจะให้คุณเข้ามาพูดใกล้ๆผมจังเลย จะให้ขโมยจูบคุณได้ไง These two, shut the fuck up. Look at him, like. ส่งกำลังใจไปให้คุณแล้วนะ ตอนนี้น่าถึงแล้ว อะไรนะครับ สวัสดีครับ ออเดอร์ของผู้กองเจตครับ ครับ ลูกค้าที่สั่งเขาให้ผมบอก Oh my god, no, I can't. กำลังใจจากแฟนครับ Hold on. I thought this made me like cringe, but let me just say. เดี๋ยวถ้าไม่มีอะไรผมไปหาเดี๋ยวอัปเดตนะครับ ได้ครับ Oh, Cummins gonna be the one to find out. Oh, calling him in. แฟนคามิน ครับ love you ครับ I love you. Show move. Oh, there's no way. There's no fucking way they weren't gonna be like. Not your favorite. I didn't even know Mark was in that room too. ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าผู้กองเจตเนี่ย เขาจะทำให้สารวัตรคามินเปลี่ยนไปจากวันแรกที่ผมเจอได้ขนาดนี้ ผมเปลี่ยนไปแล้วครับ สารวัตรครับ ปกติคุณเคยเดินยิ้มคนเดียวแบบนี้ที่ไหนอะครับ ผมนี่อยากรู้ยังเลยนะครับว่าผู้กองเจตเนี่ย เขาใช้วิธีอะไรถึงทำให้คุณเป็นได้ขนาดนี้เนี่ย ไปทำงานไหมเป็นวันเซล โอ้แน่มีไล่ซะด้วย โอเคครับงั้นผมไปทำงานก่อนนะครับสารวัตรไว้เจอกันอ๋อไปแล้วนะครับสารวัตรคามิน ของผู้กองเจตเจอกันนะครับ Oh, I love it. Come on, Suk. Why are they singing like that? Jay. Is he gonna see the envelope? เจ๊นี่คามินนะ He's gonna see regular. Oh, did Jay knock him out? Yeah. That wait. First of all, his first inkling that something was wrong was not seeing the bodyguard in the front. So I feel like Cummins should have been like, But maybe he was giving me the benefit of the doubt. Maybe he was like, oh, maybe man went to the restroom, went and grabbed a cup of coffee. Although there should always be two guards for those reasons. เจ๊หายไปเหรอ ใช่ตำรวจที่เฝ้าโดนตีท้ายทอยแล้วสลบไป ตอนนี้ผมกำลังดูกล้องวงจรปิดอยู่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมรีบไปเดี๋ยวนี้ ไม่ต้องครับ ถึงคุณจะมาที่นี่ก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี อยู่ที่นั่นน่าจะมีประโยชน์มากกว่านะ ให้ยูกิกับริโอช่วยสืบคดีแล้วตามหาเบาะแสแต่ว่าคุณครับ ยังไงผมจะรีบสืบแล้วรีบแจ้งคุณทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะ I agree. Like they need to like divide and conquer. โอเคครับ ฝากด้วยนะครับ ครับ Because the traveling back and forth is gonna ใครเป็นคนสุดท้ายที่เข้าไปในห้องเจนะครับ พอดีวันนั้นหมอประจำเคสเจติดเคสเลยจะต้องมีคุณหมอมาแทนนะคะ
Damn, where'd the picture come from? The color come from? คนนี้เหรอครับ ไม่ใช่นะคะ หมอที่มาแทนวันนั้นต้องเป็นผู้หญิงค่ะ และคุณหมอก็ยังไม่ได้มาเข้าเวรเลยค่ะ เดี๋ยวพี่ช่วยสกิปไปข้างหน้าได้ไหมครับ He saw the envelope. How do you know where to go? ฮัลโหลครับมิน ตอนนี้เจได้จดหมายแล้วนะ แต่เหมือนว่าจะไปที่ไหนสักที่นึงครับ แล้วคุณไปไหน ไปหาเจ Not just fucking hanging up on him. I don't think he wants him to know where he's going. Jay, like, why? Honey, like... I need to know what his letter says. I'm still very much, like, with him. You know what I mean? I know, I just don't think he's done anything. Like, we haven't seen... Not Tar. I did not need to see that image. Not a picture, evidence of him being killed. This poor man, cause like if I don't remember them saying that he had the video footage of it. I thought it was time that the mask. Oh, I saw some of y'all. I saw some of y'all crazy ass motherfuckers over here, like being like, the mask is cute. I get you what you mean by that. In that one, I forgot what. I think it was episode 7. Like, I get it, but like at the same time, he's killing people. But I get it because, you know, I like Ghostface, even though like I say that, but I mean, you know, I root for the, you know, Sydney and everyone. Oh, he's have a gun. Truth order. Hey, เจอแล้ว รถของนายชยัมพรหรือนายแชมป์มุ่งหน้าไปทางนวนครออกจากกรุงเทพมหานครไป แล้วเหมือนจะไปหยุดที่บ้านพักตรงนี้ โอเค เคนเตรียมกำลังส่งไปบุกได้ That's Champ's home, right? That's what he said. Is he gonna remove the mask? As if we didn't already know it was singing. Oh. คุณคือหมอที่มาตรวจศพไอ้ฝ้ายนี่ I love it. Sing. I love Sing's character. Ever since Not Me, I've been kind of wanting him to be like a bad guy again. เลือกมาสิว่ามึงจะช่วยใคร
ระหว่างแชมป์หรือว่าเชอรีน ตอนนี้ผมกำลังไปฟาร์มล้างนะ ตาม GPS ที่ผมใส่ไปในกระเป๋าเจเลย When did he put that tracker in there? คุณรอผม เราต้องไปพร้อมกัน เจเรื่องนี้มันรอกันไม่ได้นะ ตอนนี้ผมกำลังอยู่ในถนนที่สามารถไปถึงเจได้เลย ยังไงเดี๋ยวผมจะไปก่อนเดี๋ยวคุณค่อยตามมา Yeah, it's the smartest thing he's done though. I mean, not the smartest, but you know what I ไม่ mean. เป็นไรหรอก Like I love that he was like, I put a tracker in ยัง there. ไงผมก็มีคุณอยู่ข้างๆเสมอนะ Also, that would also explain why, well, to an extent, although a tracker can be also moved without the person being with it. But that would explain like Common's like calmness in some instance when it came to Jay, because he knew he had a tracker. And then I guess he can always confirm that Jay was still there with the bodyguard. ผมรักคุณนะ เจ Is he still on the phone? I don't think so. He hung up, didn't he? เจ Oh no. He didn't hang up. I thought he hung up for a second. เฮ้ยแบตหมดอีก คามิน คามิน คามินลีส่งโลเคชั่นให้ผมที เร็ว เคน ขอรถเสริมเข้ามาแล้ว ผู้กองคะ ฉันพบสารไคโลฟอริกในโกดังของหมอพุทธค่ะ มันเป็นผงสี come on, ดำ Sammy. ที่เมื่อเจอกับออกซิเจนแล้ว อาจจะทำให้เกิดการลุกไหม้ได้ค่ะ ลุกไหม้ ค่ะ ฉันกลัวว่าหมอพุทธอาจจะวางแผนเผาบ้านหรือไม่ก็ทำให้เกิดการระเบิดค่ะ ฮัลโหลเรียนไหม ไม่เลือก ผมไม่เลือกให้ใครตายทั้งนั้นอ่ะ ที่รัก เพื่อนเธอไม่ยอมเลือกอ่ะ Not the T-Rock. He's like, what the fuck? ว่าไงคะ Oh, she looks fucking good! I mean, they're ending it, aren't it? They're ending it. I think it's over. Oh, I'm so impressed. Ah, motherfuckers! Fantastic. I don't even want to see the preview. She was off. How long was he in the water for it to be doing that? คุณได้เสียใจไหม Wait, what did he say? Sorry, I was distracted by the tattoo. ถ้าคุณไม่ได้ทำงานข้างผมแล้วอะคุณได้เสียใจไหม เสียใจดิ คุณยังไม่เสียใจเหรอ ผมไม่เสียใจนะครับถ้าไม่ได้ทำงานกับคุณนะไม่ใช่เพราะว่าผมไม่ได้อยากเจอคุณนะเพราะผมเชื่อว่าให้ตายยังไงเราก็อยู่ด้วยกัน ตื่นเช้ามาเจอกันทุกวันไม่ใช่ในฐานะลูกน้องกับเจ้านายนะแต่ในฐานะคู่รัก I need them to give us a kissing scene with like
The lights flashing off the water. Ooh, that's almost what I was talking about. But from like a higher position. Come on, kisses. Ooh. Who cares? Stop. Not me being like, who cares? See? I understand, Jade. At times. Close your eyes. I say that, but that's everybody, you know, it's your... Kopenka! I wanted like a... I don't know why I wanted a high angle. I was gonna say that's a preference of whoever, you know what I mean? He just bite his lip. He definitely was mountain. Oh. Hello? Of course. Not it going back. That's fine. Actually, now that we oh no, what am I talking about? Hello? No. Y'all laughing at me. Okay. I don't know why it's going to like episode 8. Okay. A hot mess. I'm not gonna watch the preview. I know you guys are gonna be like, why? No, I'm not gonna watch the preview this time because I kind of want to go in. I want to say my piece, and I don't want to get. Sometimes I feel like the preview for this show sometimes gives us some stuff, like some like little instincts, and so like not saying, but just gives away a little bit of things. And I don't want. I want to go into the final episode fully like blind. Now, what I will say before we get into, you know what? I'm gonna talk about my favorite, not my favorite scene, but like the scene that was most impactful for me. But before we get into that, because that's gonna be my final comment, before we get into that, I really do like that in this one we do see like the team. It's like it almost took the comment being suspended for like the fire to be like ignited a little bit for them to like almost not they've always been investigating, but what I mean is like a fire under the ass to get you moving, you know what I mean? And so like my question is with our doctor, with Singh, I kind of understand like the questioning of him here, of when Captain Jade's like, why didn't, or Mark I think was who said it, like why didn't he take the cameras down, like why, this all leads to him in some way, right? It's very easy trackable after that. And I guess Jade saying, you know, oh, it's so he can keep a track on us makes sense, but I feel like he didn't need it on everyone. You know what I mean? Like he didn't need to save the camera on everyone. Him, first of all, him leaving behind like more than one type of evidence. I'm still gagged that this motherfucker was like, he was so cocky and just didn't give a shit that he had this picture of her on his desk and leaving like the notebook full of like basically all the scenes of how he would kill these people. Now I'm curious to see, she suffered from depression too. Clearly he was her doctor, and I'm assuming that's how they fell in love. I'm curious to see if she came up with that plan or if he came up with that plan. And if it was her, what would be, I mean, I know what her motive is, like for sure. Like they just kept fucking around. Everybody was just fucking with her, like, and I don't understand why, because she seemed to be the nicest one, you know, they said. And so I mean, obviously not now, but you know what I'm saying, like she probably got turned into who she is now. And so, and I'm very curious to see like if we're gonna get into, you know how like in very not horror movie, but
like villain scenes in our favorite movies and books, you always get like that those lines, the scene where they kind of explain everything, like how they got away with it, why they did everything, the big old monologue. I'm curious to see like what hers is gonna be, and I'm curious to see if Sing was like if what was Sing's character's name? Anyways, if the doctor was like her he obviously was her accomplice because he did. I'm assuming he's the one that did all the killings, but I'm curious to see if he like put that in her, like kind of gave her, helped her form that plan. That's what I'm trying to say. Like kind of manipulated her into be like, oh well, you can do this, because in doing so then she's only relying on him, you know what I mean? And if he loves her that much, like, you get what I'm saying? And he already doesn't seem okay. And so I'm curious to see if it was that, or if she manipulated him, or maybe they're just both like perfect for each other in that way. I don't know. I'm very curious to see like what their dynamic is. Another thing I would say is I loved in this one we did see like more of like the cops being like the surveillance, like specifically with Jay, like we saw that they actually have been surveilling him, have been like watching him or whatever. But it doesn't, I still need to know how he got into that staircase with that man. If that bodyguard, anytime someone walked into the room, came in and checked to make sure everything was okay with Jay, how did he slip him? Excuse me. How did he slip past him to go into the staircase in the last episode to talk to Shireen and Champ? And also for him to do that, I guess he's like, I don't want to choose anybody because I'm not going to be complicit in like anybody's murder. And I'm hoping it's not him being like, oh, they're good people, because they are not good people. Like, they're not good people. I'm assuming it's that. Like, he's like, I'm not going to be involved in it. You're not putting this on me. Sorry, my brain's like all over the place. I'm trying to like think of everything I saw and kind of give you guys like what my opinions are about it. Going back to his bodyguard, this is the first time I feel like we've seen it. And I do love that Kamen was like, no, just to be on the safe side, let me put a tracker on there. Because I was curious from the minute he got on there and he was like, I'm already on my way to find him. Like, how the hell would you have found it? So I'm glad we got the scene where he like put the track that we saw, he put the tracker in. I'm also kind of sad that Jay didn't get to hear him say I love you because his phone died. But your phone's dead, you're in your car, you don't have a phone charger, charge your phone. You know what I mean? Like, I'm like, that's probably gonna be needed, especially because now we know that Sing is gonna start some type of fire or an explosion, and I don't want Kamen to get like basically caught up in the mix and end up dying as well. You know what I mean? Like, now we have that whole thing to worry about. And Jade obviously is on his way along with the rest of the police, who gonna be like the last minute that they're gonna arrive. But Jade and Kamen are gonna be the ones that are probably gonna have to deal with everything. And so now that we've gotten to this part, I'm gonna say my 2 P's on the reveal of Sing, Ban or Bunfai the doctor, and Jay. That is my favorite scene. I think the reason it's my favorite scene is because, like I said, since not me, I think Sing is a good job. Like, he does it. There's something about his expressions and this, like, it's the way he carries himself when he plays like a villainous role. I really enjoyed, and I think he does a good job. And he's not even giving us like, I feel like he's not even giving us full 100% yet. We shall see in the season finale, but it's just the way he was kind of just smiling, like da da da, like so calm, and like, I don't know, there was just something about the way he handled that scene. From the reveal of Boom, you know, obviously to us we knew that she was alive, but the reveal of her being his lover, and then coming out when he calls her T-Dog, you know, like, T-Dog, your friend won't choose, and she comes out, her smile, bitch. First of all, she was gorgeous, like, came out slaying, baddie.
but her smile, this kind of like, what? Like she, oh, I don't know. Like there was just something about that, her aura. It was right on Sing's level. Like I loved it. I loved it. And I cannot wait. I'm hoping this is gonna sound bad, but I'm kind of hoping we get like a good, like badass moment from these two as villains. You know what I mean? In the finale. We shall see. And then for Jay, I'm gonna just go to for a second. I know I have been kind of wishy-washy for Jay like all season. I'm like, is he bad? Given his expression, seeing all the video evidence of his friends, he looks distraught. Like he's like, what the fuck? Like he looked surprised. Now I know in prior episodes we were under, or at least I was under the impression that he knew everything. And there were moments clearly we knew, like we for sure knew that he knew of Belle's wrongdoing because he was there. And then Tonkla's wrongdoing, I think we knew because, again, Tonkla, from what we saw, because we didn't see Tonkla actually showing him the evidence of him running someone over, but we were under the impression that he did know because Tonkla like told him I had this, you know, like kind of showed him everything and showed him the letter and kind of stuff, right? I'm pretty positive. So like we're under the impression that he was aware, and then they all knew, from my understanding, that Time was selling videos. And so it's crazy that what surprises me is that Tonkla was the one that put the camera up in the bedroom in the same place that Tar assaulted Punfai. I thought it was Time who did it. And maybe Time just sold it and recorded it. Like sold it. Well, no, I think they said that he had sold that video evidence to Time. And then Time was the one that like obviously distributed it. Which is fucking disgusting. In all form. All of them. All three of those guys. Fucking gross. But the fact that he kind of had an inkling that something would happen, maybe, or knew that one of his friends would hook up and put the camera in there, is crazy to me. It's crazy to me, because like, I didn't think they were gonna show that scene. I thought they were gonna show like Tonkla putting the camera there and it being Jay and him being like surprised by that. So I don't think Jay knew like everything about all his friends. Like I said, like I have been thinking that for a while now. I think I said it in like 8 or 7. I could be wrong. Y'all know. Maybe I thought about it after I watched. Sometimes I rewatch the episodes and then I have my own like, oh, moments. Oh, maybe this, you know, I try to think outside the box. So maybe it was then if I didn't say it. But like, I feel like just did a great job of just looking like in shock, and not only for the reveal of his friend being alive, but also to seeing the doctor, to seeing Champ and Shireen like tied up, and then just like everything, and then seeing the video evidence. I just think like he just has a poor choice of friends, and if he has not done anything except being compliant to like not, which is just as bad in some instance, specifically obviously if we know for sure for Belle, like he's really just gonna be traumatized because he's doing a good job. I really, and I've been praising him for a while now, but like even from the point that he got the letter and he was like shaking, like he looks terrified. That scene, everyone's acting in their eyes, the expressions was fantastic to me. I really, really liked it. I just like want to kind of go back, to be honest. Like, it's just this look in his eyes. Like, she's coming out, it's her smirk, and he's just like, what the fuck? Like, hit the whiting of his eye. He does such a good job. I want to know if they know that she's alive. Like, were they passed out still this whole time? This smile of like, hey, and him just being like,
I just love it. I love it. I love it. I love these three. I think this was a good casting choice for the three of them. But anyways, that's gonna be it for my reaction to episode 9 of Jerry to Death. I will see you guys next week for the finale. Let me know your thoughts and theories. Sorry if I feel if my if this week like my recap at the end, it seems all over the place. It's just because I'm like kind of tired, to be honest with you, and I'm just was like, what did we see? Okay, this, and I'm trying to place and trying to speak where you guys can understand what I mean, but it just didn't work out this week, I feel like. But anyways, hopefully it was fine. You guys let me know your thoughts and theories. I need to go back. I do definitely want to go back and see if we saw like if Jane knew of everything. In my like heart to heart, I feel like he didn't know every single thing that his friends had did. I think he only knew some instance, and I don't think he like, it's just the way his expression. But we shall see. And since I didn't watch the preview for next episode, maybe there's a moment there in the preview where they talk about it, but I'm not gonna do it because I feel like this preview is gonna give too much away. The intensity of how they left it is where I want to stay at. So I don't want to be like, oh, I think this, and I don't want to overthink things and theorize for the next episode. I want to just jump right in. But yeah, you guys let me know your thoughts and theories for episode 9. What was your favorite moment? Do you think like were you also gagged by I'm just gonna call him Dr. Singh even though that's not his name, by him like just having all that fucking evidence in his office? Because I'm just like, sir, you ain't even trying to really hide it. Someone's getting cocky, you know what I mean? Y'all let me know. Do you think that Jade is gonna get to Common in time, and do you think Common should have had a fucking battery charger in his damn car? Sorry. He should have. Anyways, that's gonna be it for my reaction. I will see you guys in the season finale next week. I hope you guys are having a good morning, a good day, and a good night, depending on when you're watching. And I will be checking out the OSTs, so wait for that reaction. All right, bye.